Posachedwapa tikupasirani zina mwa zina zimene Chakwera anacheza ndi gogo wina amene anampeza ku Chikwawa kwa Soligen pamene amakayendera ma project aboma, ndipo agogowa anamudandaulira President Chakwera kuti njala yanyanya. Anayankhula motere ndipo atakumana ndi Chakwera anayankhula motere. Ayaka ndithu kwa nthawi yoyamba President kuzafika kuti ayankhulane ndi agogo amenewo. Tathokoza njala njala gogo. Mwathandiza gogo apese chakudya mwawo. Hayi, akuthandiza. Ngiyathokoza. Akuthandiza. Pamenepo ndithu a President akucheza ndi agogo ndi amene nyumba yawo yayaka ndi magetsi tsiku lalero kuno mudzi mwa nyumba zonse anamanga pano, anamanga ndithu moyandika magetsi ndithu, kuyaka ndithu nyumba magetsi kuno ni mkatikati kwambiri kumudzi. Monga tafotokoza muja, tikafika pamenepa pa Ngabu ndi timafika malo ena amati nanso pa Sojinipo, ndikupita kutsogolo ndi khota za manja, ndiye timayenda kuzafika malo kuna amenewa anduna amatola. Komanso tikuona phungu wa nyumba ya malamulo wa dera lino amene nawonso tikuona ali pompano pamodzi ndi akuluakulu ena ndithu a chipani cha Malawi Congress. Tikuona mbali nayo kuli First Lady ndi amatola akuoneka kuti akufotokoza ziwiri zitatu. Mbali naye amayi amene avala nsalu za chipani cha Malawi Congress amene wandithu akuvina kusangalala ndithu kuti a President ali pano kuti lemekezi kuno, kusangalala kuti anthu akuno tsopano mdima wayamba kukhala zowala kuyambira tsiku la lero. Ndiye padakali pano a President akuonera amayi amene wakuimba. Tingomva nyimboyi. Pamenepo ndithu a President atsiriza kugwira ntchito imeneyi. Atatha kuona pamenepo, pano akufuna akwere galimoto yawo, zosonyeza kuti amaliza kugwira ntchito imene amazagwira kuno mmawa uno, ntchito yoyatsa magetsi mudzi muno mwa Nguluwe. Tikuona pali transformer imene ikuoneka pamenepo ndithu, imene ayika kuti ithandize madera onse midzi. Tikuona kuti transformer ndithu ndi imeneyo imene ayika kuno kuti ithandize pa nkhani ya magetsi imeneyi, kotero kuti anthu akuno ndiye kuti ateremu zawo zatheka. A President akukwera galimoto kuti achoke malo amenewa. Ndiye Secret, mwachidule kwambiri, waona zotani? Magetsi abwera. Magetsi abwera ndipo anthu ali ndi msangala moti mpaka anaonetsa magulu osiyanasiyana kuti apresident nawo anatha kukhala ndi mpata kuti aonere kutsimikizadi kuti anthu adera linolo ali ndi sangala kuti abweretsera magetsi. Secret, a President akhachoka malo ano, iweyo ukuona kuti nzofunika bwanji kuti kumuzinga timuzibwera magetsi ngati amenewo? Magetsi amabweretsa chitukuko. Magetsi apangisa kuti anthuwa apange mabizinesi nawo ena osiyanasiyana, ma barber shop, kazipanga mabizinesi osunga nyama, a freezers, zimene zithandiza kuti azitha kukhala ndi ndalama zina pakhomo pawo zoti miyoyo yawonso ipita patsogolo. Tathokoza kwambiri, Secret, amene ndi mtolankhani wathu kuno, Secret Segula. Padakali pano galimoto ya president ndi imeneyi imene ikuchoka malo ano. Ndiyoti akachoka kuno akupita kwa Solijin kumene mungandafotokozera muja. Ndiyoti abwereranso munsewu watala, akhangati akubwereranso pita kwa Ngabu, ndi afikano malo amenewa a Solijin atagwira ntchito ndithu ziwiri zimenezi padakali pano zofunika. Afuna akagwirenso ntchito ina kumeneku. Ineyo ndifuna ndipatsire mzanga kumene Athokozere Zalira amene ali kumeneko, komanso ndi mtolankhani wathu kumeneko kuli Blessing Seruka. Ndapatsire kumeneko kuti apitirize kutionetsa kumeneko kuti zotani, kunchonga chokuti kukhala zotani. Koma padakali pano a president ndi amenewo ndithu aku mgalimoto yawo, kuyenda pang'ono pang'ono, pang'ono pang'ono, kuchoka mudzi uno wa Nguluwe atagwira ntchito imeneyi yofunikira kwambiri yoyatsa magetsi amenewa kwa nthawi yoyamba. Uli bwanji ase? Ndi bwino kaini. Zina lako nda? Fredrick Ganizana. Nda? Fredrick Ganizana. Kuno kwabwera magetsi, wasangalala bwa? Ndasangalala mtima wanga kwambiri. Wasangalala kwambiri? Eh. Mtima wako wakhala mmalo? Eh. Iwe mwangati mwana, zikuthandiza bwanji kuti magetsi ayaka kuno? Zinthandiza vulake kumakhala chimdima chachikulu. Makhala chimdima? Eh. Ndiye pano kubwera magetsi? Eh. Abwera magetsi? Eh. Ndiye wasangalala? Eh. Umaphunzira kuti? Panyamitala. Ndiye magetsi akuthandiza bwanji moyo wako wa tsiku ndi tsiku? Anthandiza chifukwa chake ineyo mtima wanga umasweka mtima kwambiri. Umadandaula kuti maguna kuti mdima? Eh. Uziwerengamo kwambiri pa magetsi? Eh. Ah, very good, ndathokoza kwambiri. Eh. Zikomo kwambiri. Chabu. Amene ndi mmodzi mwa achinyamata kuno amene akufotokoza kuti ayi, chifukwa chakubwera kwa magetsi amenewa ndiye kuti awathandiza kwambiri, kuti awathandiza kwambiri. Tabwera na mayi, ndifuna ndikuone, tathamangani, tabwera na mayi. Amayi ena ndi awa. Mayi, ndikudziweni, zina lanu lija? Ne Finestalo. Finestalo. Eh. Magetsi abwera kuno, mukumva bwanji? Ndilosangalala kwambiri foyoti kwathu kuno kwawala. Kwawala? Eh. Uyo muzinali bwanji kulibe magetsi? Ah, sikumaoneka bwino iyayi. Ndi apa pamene a president abwa zatsegulira zimene zizi, tisangalala kwambiri. Mwasangalala? Eh. Muzipanga nawo chani magetsi amenewo? Ah, chitukuko chosiyanasiyana. Chitukuko? Eh. Chabwino, ndathokoza. Zina chamananda? Finestalo. Finestalo. Ndathokoza kwambiri, mayi. Zikomo. Ndathokoza ndithu. Amene ndi mayi Finestalo. Tifane chese ndi amodzi, abambo. Abambo, tabwerani, tabwerani abambo. Ndimafuna mutayima apa, ndifuna ndikudziweni, zina lanu lija ndinu ndani? Jonali. Ndani? Jonali. John Ali. Eh. Ah, kuno kwabwera magetsi. Eh. Mukumva bwanji mtimamo? Bwino. Mwasangalala bwanji lobwera magetsi kwa? Ah, kwasangalala. Tayankhula ni chisena chabwino, kwanga chiwa chikuvutani chisena. Tangofotoza ndini kuti mwasangalala motani chifukwa chabwera kwa magetsi amene? Ya, tasangalala kwene mtima wonse mmene abwera magetsiwo. Eh. Akuthandizani bwanji magetsi amene? Ya, ya, tiyithandiza kuti tioneramo. Muzionera? Eh. Nyali? Eh. Zikomo kwambiri. Ndithu. Ndathokoza. Amene wandithu ndi amodzi amene tapeza kuno, anthu akuno amene akuti asangalala fatime kuno kwabwera magetsi. Tsopano a president anyamuka kuno atatha kuyatsa magetsi amenewa. Mutha kuona kuti ayi, nthambo za magetsi zimenezi zayenda mudzi wonse, midzi yonse yakuno kuzungulira, kuti anthu akhale akuwunikira magetsi amenewa. Ndiye padakali pano ndifuna tibwezere tapasa anzathu aja. Nakamba kuti kuthokozere Zalira. Kukutentha kuno kuchikwawa kwambiri, kwa Ngabu matentha kwambiri, mwina Malawi yonse kuno nkutentha kwambiri, kukutentha. Ndi ndimene zilili padakali pano. Tapasira mzathu Thokozere Zalira kuchokera kwa Solijini kuti apitirize kutionetsa kumeneko pamene a president akhala kufika kumeneko posachedwapa, chifukwa kunoko anyamuka. Umonso ndimene iMBC anachitira ma interview ndi anthu, makamaka kuonesapo kusangalala kwawo pakukhuza kuti muzi mwawo mwabwera chitukuko cha magesi, a president akayasa magesi kulowa Shire pamenepa pa Soligen ku Chikwawa.